Autoridade Munisípiu Dili sei servisu ho SEATOU no Ministériu Obras Públikas kria estasionamentu ba transporte públiku sira iha kapitál Dili hodi redús engarrafamentu. Relasiona ho engarrafamentu ne'ebé sempre akontese iha tempu dadeer, meiudia no lorokraik iha kapitál Dili, tuir planu, Autoridade Munisípiu Dili sei servisu hamutuk ho SEATOU no Ministériu Obras Públikas hodi kria estasionamentu ba transporte públiku, nune'e bele redús engarrafamentu. Hamutuk. La'ós husi munisípiu Dili, munisípiu sira seluk mós servisu hamutuk ho SEATOU. Tanba SEATOU mak hanesan organizasaun urbana, ne'e, organizasaun urbana i toponímia. Entaun, ami servisu hamutuk para oinsá atu bele organiza Dili ne'e bele sai di'ak liután. Durante ne'e ami servisu hamutuk. Hanesan atividade balu, ami servisu hamutuk, i atividade balu ke servisu hamutuk mós ho Obras Públikas. Para oinsá atu bele alargamentu ba estrada sira ne'ebé maka kria engarrafamentu maka'as. I ami mós iha planu ba oin para atu harii estasionamentu ida ne'ebé própriu para atu bele redús engarrafamentu iha Dili. Fadigadu, sente iha difikuldade ruma iha fatin ruma, loke fó-hatene ezijénsia, telefone ha'u, ita bá direta halo servisu. Lalika haree dehan, oh, servisu ne'e ami-nian, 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 hanesan uluk, barak ko'alia sira-ne'e, ita não di'ak. Ita halo servisu. Ami loron ida ita sai tiha, sempre halo fali. Sai halo ezemplu ba sira seluk. Ha'u hanoin, ita hakaas an para ita-nia orsamentu ne'e tenke gasta hotu. Finansas ne'e hakaas an, karik pendente ruma, pagamentu ruma seidauk halo, tenke halo hotu. Para ita bele fila ho, para di'ak liu ita fila osan ba kofre Estadu ne'e zero, di'ak liu duké ita la gasta. Se ita la gasta, nia impaktu ne'e ba 2026, ita husu fali orsamentu 27 nian, sei mantein. Antes ne'e, Ministru Obras Públikas mós preokupa ona ba estrada iha kapitál Dili, tanba kloot hodi hamosu engarrafamentu. Tanba ne'e sei koordena ho Autoridade Munisípiu Dili atu kria fatin estasionamentu iha Bidau Senggol, nune'e bele hatama reseita ba Estadu. No daudaun ne'e governu hahú halo ona alargamentu estrada iha fatin balun iha kapitál Dili, hodi redús engarrafamentu. Abraão Amaral, GMN.